Kuyumculukta yeni denge, fiyat, güven ve dijitalleşme. Kuyumculuk Türkiye'de sadece bir perakende işi değil. Düğün, birikim, hediyeleşme, statü, hatta kriz dönemlerinde güven arayışının birleştiği bir alan. Ama bugün müşteri dükkana yalnızca güzel bir bilezik almak için girmiyor. Aynı anda şu soruları soruyor. Bu ürün yatırım mı, aksesuar mı? İşçilik ne kadar? Sertifika güvenilir mi? Bu taş doğal mı? Laboratuvar üretimi mi? Aynı modelin çevrim içi fiyatı neden farklı? İşte modern kuyumculuğun kalbi tam burada atıyor. Çünkü fiyat yükseldikçe müşterinin romantizmi azalıyor. Soruları artıyor. Altının Borsa İstanbul ortalama fiyatı 2025'te 3.479 dolar ons iken 2026 Mayıs sonu ortalamasında 4.794 dolar onsa çıktı. Buna paralel olarak Türkiye'de külçe ve sikke talebi ilk çeyrekte 26,1 tona, değer bazında da rekor 4 milyar dolara ulaştı. Yani tüketicinin bir bölümü takıdan yatırım ürününe kayıyor. Resme biraz daha yukarıdan bakalım. Türkiye'nin nüfusu 86 milyonu aştı. 16-74 yaş grubunda internet kullanım oranı %90,9'a çıktı. 2025'te evlenen çift sayısı 552.237 oldu. Bu 3 veri birlikte çok şey söylüyor. 2025'te evlenen çift sayısı 552.237 oldu. Bu 3 veri birlikte çok şey söylüyor. Birincisi, düğün ve hediye ekseni hala güçlü. İkincisi, müşteri artık çevrim içi ön araştırma yapmadan yüksek değerli alıma gitmiyor. Üçüncüsü, mağaza ile dijital vitrin arasındaki çizgi hızla eriyor. İstanbul üretim ve ticaretin merkezi olmaya devam ederken İzmir, Çorum, Ankara ve Kastamonu'da sektöre ciddi katkı veriyor. Yani Türkiye kuyumculuğu hem yerel kültürün hem de uluslararası tedarik ağlarının tam kesişim noktasında duruyor. Aşağıdaki tabloyu tek bir resmi seriden değil, karar vermeyi kolaylaştıran gösterge tablosu olarak okuyun. Çünkü altın takı için güçlü resmi ve yarı resmi veri var. Pırlantalı mücevher ve toplam kuyum perakendesi için ise tekil resmi perakende serileri sınırlı. Bu yüzden bazı satırlarda doğrudan veri, bazı satırlarda ise dikkatle yapılmış yaklaşık değerlendirme var. Segment altın takı Türkiye'deki pazar büyüklüğü 32,8 ton yıllık nihai talep. Metal değeri kabaca 3,7 milyar ABD doları. Büyüme yönü hacimde düşüş, değerde artış. Ortalama fiş orta yüksek, gram, ayar ve işçiliğe çok bağlı. Çevrim içi pay düşük, tek hane, daha çok ön araştırma ve rezervasyon rolünde. Segment pırlantalı mücevher. Türkiye'de pazar büyüklüğü resmi tekil perakende büyüklüğü sınırlı, daha dar hacimli ama yüksek bilekli segment. Büyüme yönü doğal taşta fiyat baskısı, sentetikte yoğun rekabet. Ortalama fiş yüksek, çevrim içi kampanya eşikleri çoğu zaman on binlerce liradan başlıyor. Çevrim içi pay altından da düşük. Sertifika ve mağaza deneyimi kritik. Segment toplam kuyum perakendesi. Türkiye'de pazar büyüklüğü resmi tekil perakende seri sınırlı. Buna karşılık sektör ihracatı 7,9 milyar ABD doları. 2026 ilk 5 ay ihracatı 2,44 milyar ABD doları. Büyüme yönü dış satış güçlü. İç pazarda maliyet baskısı yüksek. Ortalama fiş ürün karmasına göre çok geniş bant. Çevrim içi pay artıyor ama toplam hacimde hala sınırlı. Not olarak altın takı için kabaca 3,7 milyar dolar hesabı,
WGC tarafından açıklanan 32,8 tonluk talebin Borsa İstanbul'un 2025 ortalama altın fiyatıyla çarpılmasına dayanır. İşçilik ve perakende marjı dahil edildiğinde raf değeri daha yüksektir. Pırlantalı segmentte yüksek fiş değerlendirmesi büyük yerli markaları resmi çevrim içi mağazalarındaki kampanya eşikleri ve sigortalı teslimat uygulamalarının gösterdiği fiyat bandına dayanır. Toplam kuyum satırında ise resmi perakende seri sınırlı olduğundan ihracat ölçeği ve dijitalleşme göstergeleri birlikte okunmalıdır. Fiyatlar ve tedarik zinciri. Şimdi fiyat dinamiklerine gelelim. Çünkü kuyumcunun kaderini burada 3 farklı mantık belirliyor. Altın dünyanın en şeffaf fiyatlanan ürünü. Günlük hatta anlık fiyat referansı var. Pırlanta öyle değil. Kaliteye göre parçalanmış bir fiyatlama var. Renkli taşlarda ise standart fiyat ekranı neredeyse hiç yok. Asıl belirleyici taşın rengi, kökeni, ısıl işlem görüp görmediği, berraklığı ve taşın hikayesi. Rapaport verilerine göre 1 karat doğal elmasın yıllık fiyat performansı 2025'te eksi %8,3 oldu. Aynı raporda altının 2025 performansı artı %65,9 görünüyor. Yani son dönemin ana resmi şu: altın pahalandığı için takı hacmi düşüyor ama değer korunuyor. Doğal elmasta ise fiyat baskısı sürüyor. De Beers'in raporu da bunu tamamlıyor. 2025'te doğal elmas takıda ortalama harcama 4063 dolara çıksa da sentetik laboratuvar taşlarında toptan fiyatlar 2020'den beri %93 geriledi. Bu pırlanta satan kuyumcu için sertifika, ayrıştırma dili ve müşteri eğitiminin artık lüks değil zorunluluk olduğu anlamına geliyor. Renkli taş tarafı daha da ilginç. Yakut, zümrüt ve safirde günlük ekran fiyatı yerine müzayede ve laboratuvar raporu mantığı çalışıyor. Gemfields'in verilerine göre 2025 karma kalite yakut müzayedesinde ortalama fiyat 461,48 dolar karat oldu. Daha yüksek kaliteli zümrüt satışında ise ortalama 146,08 dolar karat görüldü. Bu veriler bize tek bir şey söylüyor. Renkli taş pazarı homojen değil. Aynı taş ailesi içinde bile fiyat farkı uçurum gibi açılabiliyor. Bu yüzden renkli taş satacaksanız ürün bilgisini sadece zümrüt diye değil, köken, işlem, ton, doygunluk, sertifika diye anlatmak zorundasınız. GIA tarafından 2026'da renkli taş raporlarının yenilenmesi ve köken belirleme hizmetlerinin genişletilmesi de tam bu yüzden önemli. Müşteri artık taşı değil, doğrulanabilir hikayeyi satın alıyor. Tedarik zincirinin omurgası ise madenden rafinaj ve sertifikaya, oradan atölye ve perakendeye uzanıyor. Tedarik zincirinin omurgası ise madenden rafinaj ve sertifikaya, oradan atölye ve perakendeye uzanıyor. Türkiye'de 2025'te piyasaya bildirilen yurt içi altın üretimi 28.088 kilogram oldu. Ama aynı yıl ülkenin altın madeninde dış ticaret açığı 13 milyar dolar seviyesindeydi. Borsa İstanbul verisi 2026 Mayıs sonu itibariyle altın ithalatının aylık ortalama 7.307 kilograma indiğini, buna karşılık işlem hacmi ve fiyatın çok sert yükseldiğini gösteriyor. Bu tablo şunu anlatıyor: yerli üretim değerli ama toplam talebi karşılamıyor. Rafineri, finansman ve ithalat rejimi kuyumcunun maliyet tablosunu doğrudan etkiliyor. Uluslararası tarafta LBMA sorumlu altın rehberi rafineriler için askeri durum tespiti çatısını yükseltiyor. Kimberley Process
ham elmasta küresel üretim ve ticaretin %99'dan fazlasını kapsayan çerçeveyi sürdürüyor. RGJ ise maden parakende hattında etik, insan hakları, çevre ve izlenebilir standartlarını tanımlıyor. Tasarım, üretim ve dijital satış. Peki dükkanın ve atölyenin içinde ne değişiyor? En büyük kırılma el işçiliğinin değer kaybetmesi değil. Tam tersine dijital tasarımla birleşerek daha değerli hale gelmesi. Araştırmalar bilgisayar destekli tasarım, 3 boyutlu prototipleme ve hızlı model üretiminin kuyumculukta tasarım özgürlüğü, tekrar üretim doğruluğu ve kişiselleştirme kapasitesi sağladığını gösteriyor. İstanbul Kuyumcular Odası'nın eğitimleri de bu dönüşümü doğruluyor. Bilgisayar destekli mücevher tasarımı, sadekarlık, mıhlama ve görsel sunum eğitimlerinin aynı çatı altında verilmesi tesadüf değil. Yeni nesil kuyumculukta iş modeli şu: tasarım dijitalde başlıyor, üretim atölyede derinleşiyor, hikaye ise vitrinde ve telefonda tamamlanıyor. Dijital satış tarafında da kritik bir yanlış anlaşılma var. Pek çok kişi çevrim içi satış deyince müşteri görmeden almaz deyip konuyu kapatıyor. Oysa mesele tam satın alma anı değil. Satın alma öncesi güven inşası. Ticaret Bakanlığı verisine göre perakende e-ticaret hacmi 2025'te 2,46 trilyon liraya ulaştı. Aynı raporda ikinci el e-ticarette takı ve mücevher kategorisi 208,3 milyon lira hacim ve 162 binin üzerinde adetle görünür hale gelmiş durumda. Bu veri bize şunu söylüyor: mücevher çevrim içi tarafta henüz baskın bir kategori değil ama görünmez de değil. Yerli markaların resmi sitelerinde sigortalı teslimat, çevrim içi özel kampanya, aynı gün gönderim ve yüksek tutarlı alışveriş eşikleri kullanması da bunun işareti. Yani dijital kanal bugün çoğu kuyumcu için mağazanın rakibi değil, mağazaya müşteri ısıtan ön alanı. Dijitalleşmenin neden artık ertelenemez olduğunu göstermek için ekrana şu grafik gelebilir. Çünkü resmi rapor 2024'ten 2025'e hem genel hem parakende e-ticarette çok sert büyüme olduğunu açıkça gösteriyor. Türkiye'de genel ve perakende e-ticaret hacmi, tüketici davranışında da net sinyaller var. Türkiye'de internet kullanımı 16-74 yaş grubunda %90,9'a yükseldi. Erkeklerde %93,6, kadınlarda %88,2. Aynı zamanda evlenen çift sayısı hala yarım milyonun üzerinde. Yani kuyumcu için iki ana müşteri akışı birlikte yaşıyor. Birincisi düğün ve hediye müşterisi, ikincisi kendi için alan ve önce dijitalde araştıran müşteri. Doğal elmas tarafında küresel raporlar genç kuşakların araştırma yapan, kendine özgü tasarım arayan ve yalnızca evlilik için değil, kendine hediye amacıyla da alım yapan profile kaydığını söylüyor. Türkiye'de de bunun karşılığı şu: tek bir ürün dili yetmez. Aynı dükkanda hem yatırım odaklı sade altın, hem hikaye odaklı tasarım ürün, hem de sertifikalı taşlı ürün için ayrı anlatı kurmak gerekiyor. Düzenleme, sürdürülebilirlik ve yol haritası. Regülasyon tarafı bu işin belki de en hayati alanı. Türkiye'de kuyum ticareti yetki belgesi düzeni KTBS üzerinden yürüyor. 2026'da iki kritik gelişme öne çıktı. Birincisi, yetki belgelerinde yıllık harç uygulaması devreye girdi. Kuyum ticareti için standart harç 30 bin lira, büyük şehirlerde nüfusu 30 bini aşan ilçelerde 60 bin lira olarak açıklandı. İkinci ve bence daha önemlisi, sentetik kıymetli taşı içeren ürünlerde sentetik
laboratuvar üretimi ya da benzeri ibarelerin etiket, sertifika, fatura, internet sitesi ve reklam materyallerinde açıkça yazılması zorunlu hale geldi. Ayrıca bu ürünlerin fiziksel mağazada ayrı vitrinde, e-ticarette ayrı kategoride sunulması mecburi oldu. Aykırılık halinde uygulanabilecek idari para cezaları 28.620 liradan 858.620 liraya kadar çıkabiliyor. Bu değişiklik özellikle pırlanta ve taşlı mücevher satan herkes için oyun kurallarını değiştirdi. Artık müşteri sorarsa söyleriz dönemi bitti. Beyan en baştan ve açık olmak zorunda. Sürdürülebilirlik cephesinde de mesele yalnızca çevre hassasiyeti değil. Ticari erişim meselesi LBMA yani rehber revizyonunda menşe bildirimi, ikincil altın için risk bazlı durum tespiti ve daha güçlü güvence mekanizmaları üzerinde duruyor. RGC standartları ürün bilgisinin yanıltıcı olmamasını, tedarik risklerinin yönetilmesini ve ürün beyanının açık yapılmasını şart koşuyor. Kimberly Process ise ham elmasın çatışma finansmanı dışında tutulmasına yönelik temel çerçeveyi sürdürüyor. Türkiye'de sentetik taş etiket zorunluluğu ile bu uluslararası yön ilk kez çok daha görünür şekilde aynı noktada buluşmuş oldu. Yani sürdürülebilirlik artık sadece iyi görünmek için değil, ihracat yapmak, marka güveni kurmak ve cezadan kaçınmak için gerekli. Benim bu tabloda çıkardığım net sonuç şu: kuyumcu için en büyük risk fiyatın yükselmesi değil, müşterinin kafasının karışması. Altın fiyatı oynak, doğal elmas baskı altında, sentetik taş agresif biçimde yayılıyor. Mevzuat sertleşiyor. Buna bir de ithalat kotaları ve yerel fiyat primlerinin yarattığı maliyet baskısını eklediğinizde klasik tezgah üstü satış modeli tek başına yetmemeye başlıyor. Ama fırsat da tam burada. Hafif gramajlı, güçlü tasarımlı, hikayesi açık ürünler, net işçilik politikası, sertifika okuma becerisi, doğal ve sentetiği açıkça ayrıştıran vitrin, düğün müşteri yolculuğu ile kendine alım yapan müşteriyi ayrı yönetmek, sosyal medya değil, güven medyası gibi çalışan bir içerik disiplini, bunları kuran kuyumcu önümüzdeki dönemde sadece ayakta kalmaz, pazar payı da alır. Özellikle girişimci için reçete net. Önce ürün değil, güven mimarisi kurun. Sonra ürün gamını altın, taşlı ve yatırım odaklı çizgiler halinde sadeleştirin. En son dijitali satış kanalı değil, güven kanalı olarak tasarlayın. Kuyumculuk artık yalnızca parlaklık satmıyor. Doğrulanabilir değer satıyor. Ve yeni dönemin kazananı da bunu en iyi anlatan olacak. Meslekler ve kariyer yolları için bu kanala abone olmayı unutmayın. İlişkiler ve gerçek hayat dosyaları için Murat Şengelen ana kanalına, teknoloji ve uygulama rehberleri için Murat Şengelen Dijital Rehber kanalına da bakabilirsiniz. Diğer kanal bağlantılarını ana sayfada bulabilirsiniz.